ايه التجربة بس انت عارف من الحسنة في الجاوز اللي تغاص ورغون بينو سنو بسيطة شنطيو نو بجنيتو يعني ورغون بلكوناي لما دا ورغون بجسكلا يركولت и это бесконечно матота вырвану региструс, это же бочинья из мира, лобы долг, три мануалы, часть бочин, четыре регистры. И идому, как ира, вена стокс регистрности, или сводимости тимпаном, что еще говорят, тимпаном, курец склеить окарса по нашу и бубну, и тимпану даже, и оркестру бубну, то тимпану даже. Tai šiandien norėčiau paklausti Jūsų klausimą. Kokiu principu veikia šitas timpanų registras? Savo atsakymus rašykite komentaruose.